Ileumèe tanyoe beuna, amai tanyoe beuna, gurèe tanyoe beuna, ngat seulamat donya akhirat. الفاتحة. ورحمة الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. لا تأخذه سنة ولا نوم. له ما في السماوات وما في الأرض. من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه. يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه. وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق، من شر ما خلق، ومن شر غاسق إذا وقب، ومن شر النفاثات في العقد، ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس، الذي يوسوس في صدور الناس، من الجنة والناس. صدق الله العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Dan kata Sufyan Ats-Tsauri rahimallahu taala, "Haza zamanu sukuti wa mulazamatul buyuti." Inilah masa diam daripada berkata-kata dan melazimkan duduk di dalam rumah. Trép bacut. Empat, eh? Matahari luah lé. Nyan hana peue luah deh. Peujeuemi na. Aman. Pajoh ka haji saboh. Jadi, matan tentang masalah uzlah, yaitu mengasingkan diri daripada ataupun menjauhi daripada manusia. Apabila geutanyoe pingin takarub kepada Allah Taala, pingin peutauroe, na sebagian pendapat ulama bahwa mengasingkan diri daripada manusia lebih afdal daripada geutanyoe bercampur dengan manusia. Sebagian ulama mengatakan bahwa geutanyoe bercampur dengan manusia leubeh afdal daripada mengasingkan diri. Alasan na maséng-maséng. Nyan nyang peugah afdal blah noe dan blah déh kon sembarang ulama. Yang mengatakan lebih baik geutanyoe bercampur dengan manusia, peureuté-peureuté Imam Syafi'i, Imam Hambali, tak nyan. Nyang peugah leubeh gét geutanyoe terasing daripada manusia, Ibrahim bin Adham, tak nyan. Nah, Fadil bin Iyad kan? Termasuk Sufyan Ats-Tsauri. Sampai-sampai geupeugah lé gobnyan, "Haza zamanus sukut wa mulazamatul buyut." Inilah masa diam daripada berkata-kata dan melazimkan duduk di dalam rumah. Berarti gobnyan adalah sebagian ulama-ulama tasawuf yang menyatakan bahwa lebih afdal bagi gobnyan mengasingkan diri daripada manusia. Tapi ileumèe gaséh. Ileumèe ka sép. Di saat gobnyan ka meuuzlah, ileumèe lam tuboh ka sép, baik usul fiqh, fikih maupun tasawuf ka sép. Nah, ya kan? Dan kata Ibrahim Nakha'i rahimallahu taala, bagi seorang laki-laki, "Tafaqqah tsumma'tazil," tuntut olehmu akan ilmu fikih, kemudian maka engkau jauhi akan manusia. Peugah lé Ibrahim Nakha'i, peugah lé gobnyan bak sidroe ureueng agam, "Tafaqqah," dituntut ileumèe fikah, kemudian baru jeuet nyoe peureulèe mengasingkan diri, silakan. Nah, berarti inti jih, seyogia jih bagi orang yang berkehendak bersunyi karena berbuat ibadah itu, bahwa ia belajar ilmu usuluddin dan ilmu fikih dan ilmu tasawuf yang fardu ain, sekira-kira menuntut akan ilmu usuluddin itu, membaikkan akan itikadnya kepada Allah Ta'ala dan itikadnya kepada Rasulnya Allah, dan membaikkan akan imannya akan segala yang datang oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, seperti ia mengetahui akan ilmu usuluddin yang tersebut pada awal kitab dahulu itu. Dan demikian lagi, lazim bagi orang yang berkehendak bersunyi karena mengerjakan ibadah itu, bahwa ia menuntut akan ilmu fikih, sekira-kira mengetahui akan fardu taharah dan syarat yang batalkan akan dia, dan mengetahui akan fardu sembahyang dan syaratnya, dan segala yang batalkan akan dia. Ya, peue makna meunyoe geupeugah lé Ibrahim Nakha'i bak sidroe ureueng agam, "Tafaqqah tsumma'tazil," tuntut olehmu akan ilmu fikih, kemudian engkau jauhi akan manusia. Maksud geupeugah inoe yakni, seyogia jih bagi ureueng-ureueng nyang pingin mengasingkan diri karena berbuat ibadah kepada Allah Ta'ala, belajar ilèe nyang pertama ilmu usuluddin, yaitu ileumèe tauhid, kadar fardu ain. Dumna kadar fardu ain, geutanyoe tateu'oh itikeuet kepada Allah Ta'ala dan membaikkan itikadnya kepada Rasulullah. Tingkatnya. Kemudian yang kedua, geutanyoe tameurunoe ileumèe usul fiqh, yaitu ileumèe fikah, tentang cara-cara seumayang, syarat sah seumayang, syarat sah puasa, syarat-syarat meusuci, dan tentang hal yang dapat membatalkan atra nyan. Meunyoe nyan gohlom na ileumèe, bèk lé bersunyi. Nyang keulhèe, belajarlah ilmu tasawuf kadar fardu ain. Tentang ileumèe-ileumèe tauhid, dalam kitab nyoe ka lheueh geupeugah likot. Dumna glah fardu ain. Tentang cara-cara itikeuet kepada Allah Ta'ala, itikad geutanyoe kepada Rasulullah. Ya, nyoe dalam kitab Hidayatus Salikin tentang masalah bab itikeuet Ahlussunnah wal Jamaah. Hinan na geubahas tentang masalah ileumèe-ileumèe tauhid dasar jih. Ya, nyang glah fardu ain nyoe. Dalam kitab nyoe, abéh tameurunoe tauhid dalam kitab nyoe, nyang lagèe geupeugah bak jilid sa, nyang ka glah fardu ain. Man watèe tabeuet tauhid geutanyoe, minggu nyoe tajak, minggu keue ka hana tajak. Berarti hana glah. Hana glah. Makiban tasunyi lé rot. Meutajak sabe mantong gohlom teuntèe bereh. Ya, nyan tergantung bak droe. Karena butuh pada droe. Ya kan? Dan demikian lagi seyogianya bagi orang yang berkehendak bersunyi karena mengerjakan ibadah itu, mengetahui akan fardu puasa dan syaratnya puasa dan yang batalkan akan dia dan barang sebagainya daripada segala yang diwajibkan atas fardu ain, seperti yang tersebut pada awal-awal kitab dahulu itu. Kemudian, kon saja èlmèe teuntang masalah seumayang nyang meurunoe, masalah cara-cara puasa nyang dapat, cara-cara syarat-syarat, syarat sah puasa nyang dapat membatalkan puasa muphom. Ban cara ada puasa. Hal nyang dapat bateue puasa putra, nyan beubri dia. Kadang-kadang ka takeureuja hai dapat bateue puasa, hana buet dia. Pakon? Karena hana èlmèe. Le that geutanyoe geupeugah Nabi hanya puasa keuneuk troe sagai. Deuk dan grah laén saboh. Kadang meumanfaat that. Karena hana teupeue putra nyang teungoh takeureuja nyan. Kadang ka takeureuja hal nyang dapat bateue puasa, hana teupeue. Meunyoe nyang dapat bateue pahala puasa, nyan ka teupileuk nyan. Siat rab hana aju pahala puasa nyan. Tiep uroe na saja taseumeungeut buleuen puasa nyan. Takalon hareuem buleuen puasa, hana pahala puasa. Nyoe nyang cukup parah, hal nyang dapat bateue puasa, kon bateue pahala. Takeureujakan hal nyan nyoe. Tapi hana teupeue pakon, karena hal nyang dapat bateue puasa hana turi nyoe. Nyan juga geuyue meurunoe. Pingin geutanyoe bersunyi daripada manusia, lhèe boh èlmèe nyan belajarnya khusus untuk fardu ain. Glah untuk fardu ain lagèe. Nah, dumna èlmèe tauhid glah fardu ain, dumna èlmèe fikah glah fardu ain, dumna èlmèe tasawuf glah fardu ain. Bila kitab nyoe tabeuet man peuet boh jilid, glah fardu ain lhèe boh èlmèe nyan lé. Peugah lé Imam Ghazali. Babeh, babeh, babeh. Ya, 4 thôn lah, 4 thôn. Ya, malam 3 minggu je diberi. Ya. Ulôn kupreh Teungku nak keu laén. Nyan jroh. Teuma tanyong ho laén tu. Ya. Ujak balè laén nyan masalah. Ya, nyoe peugah untuk demi droe mantong. Beujroh deh. Ka kan? Dan demikian lagi seyogianya bagi orang yang berkehendak bersunyi karena berbuat ibadah itu, bahwa mengetahui akan tasawuf yang kadar fardu ain seperti yang tersebut pada awal kitab dahulu ini. Kemudian nyang keulhèe, wajéb geutanyoe meurunoe lom èlmèe tasawuf teuntang adab-adab seumayang, adab puasa, seuluruh adab geutanyoe wajéb meurunoe. Kiban geutanyoe cara-cara ibadah batin, kiban cara peulihara droe daripada maksiat batin, jipeurunoe. Na lam kitab nyoe. Sebagian ka lheueh peugah. Ya, untuk bak jilid lhèe na peugah lom. Ya, gampang kan? Jadi, barô jeuet. Meunyoe kana èlmèe nyan lhèe boh lam badan teuh, barô jeuet tabersunyi geutanyoe daripada manusia. Tujuan untuk ibadah kepada Allah Taala, bèk na gangguan dengan hal-hal yang dapat bateue pahala ibadah geutanyoe. Silakan. Karena di rumoh lagèe peugah lé Sufyan Ats-Tsauri, diam dan melazimkan duduk di rumah. Ka èlmèe. Meunyoe gohlom, teubiet u luwa duek èlmèe. Ya bercampur dengan manusia, tanyong apabila na nyang perkara nyang hanjeuet. Nyan. Ka, kan? Wa qila kana Malik bin Anas rahimallahu taala yasyhadul janaiza wa ya'udul mardha wa yu'til ikhwana huquqahum. Wa taraka dzalika kullahu wahidan, wahidan hatta tarakaha kullaha. Wa kana yaqulu, "La yatahayya'u lil mar'i ay yukhbira bi kulli udhrin lah." Dan kata sebagian ulama adalah Imam Malik bin Anas rahimallahu taala, hadir ia menghantarkan akan jenazah dan menilik ia akan orang sakit dan memberi ia akan saudara akan segala hak mereka itu. Kemudian meninggalkan ia akan segala yang demikian itu satu demi satu, hingga meninggalkan ia akan sekaliannya, dan adalah ia berkata, tiada kuasa menyediakan oleh seseorang yang bahwa mengkhabarkan ia akan segala uzur baginya. Sebagian ulama geupeugah, Imam Malik, Malik bin Anas, Imam Malik, di geuhnyan bercampur manusia. Sigohlom geuhnyan uzlah, mengasingkan diri dan bersunyi daripada manusia, sigohlom nyan na geujak bak ureuëng meuninggai, na geujak tilék ureuëng sakét. Karena geuhnyan sidroe ureuëng muslim, na geubri hak keupada segala muslim-muslim nyang laén, putra hak muslim, bila jih peureulée bantu, tabantu. Na khauri bak rumoh jih, tajak. Meuninggai ureuëng bak rumoh jih, wajéb tajak. Hak muslim, hak jiran, hak syedara, mandum lakukan. Kemudian bacut demi bacut geutinggaikan atra nyang mandum tanpa geupeugah pakon ataupun uzur jih bak manusia nyang laén, geuhnyan mensunyikan diri. Boleh. Ya. Awai na. Mantong butuh keupada ureuëng. Di saat nyang pingin ibadah keupada Allah Taala, pingin takarub droe keupada Allah, geuhnyan sidroe ulama mujtahid, kitab ka lheueh karang ubena kitab, geuhnyan ka guli sunyi diri daripada manusia. Ya, jadi sigohlom nyan na geujak, ya, na geujak bak, na geuantar jenazah, geukalon di thon sakét geujak, memberi hak kepada segala hak mereka itu orang-orang muslim, mandum na lakukan. Nyan baru tinggalkan satu persatu. Ya, kamoe kan, kita menang ni. Pingin bersunyi, enam salah, tuntut ilmu boleh deh. Tuntut ilmu lagée geupeugah inoe. Ya, kadang geutakot itu ilmu kana, amalan cukup jai ka, takot abéh ngon ranyan deuh. Taduek ngon-ngon takot roh tamupat. Taduek ngon-ngon takot nyoe tahawa tanyoe, hawa teujih. Pingin uzlah lah tajaga ibadah geutanyoe. Ilmu pih ka seb, silahkan. Gambar kan? Dan kata Syekh Abdul Wahab Asy-Sya'rani di dalam At-Tabaqatul Kubra, nyoe kan, tapabéh pasal nyoe dah beuh. Habéh-habéh walaupun nam doa tu. Dan kata Syekh Abdul Wahab Asy-Sya'rani di dalam Tabaqatul Kubra, "Wa makatsa Malikun radhiyallahu an 25 sanatan lam yasyhadil jamaah. Wa qila lahu, ma yamna'uka minal khuruj?" Faqala lahu, "Makhafata an ara munkaran fa ahtaju an ughairah." Dan duduklah berhenti Imam Malik radhiyallahu an di dalam rumahnya selama 25 tahun. Dan duduklah berhenti Imam Malik radhiyallahu an di dalam rumahnya 25 tahun, padahal tiada ia hadir ke masjid akan sembahyang berjamaah. Maka dikata oleh orang baginya, "Apa yang menegahkan engkau daripada keluar ke masjid?" Maka berkata ia, "Karena takut bahwa aku lihat akan pekerjaan yang mungkar, maka aku berkehendak mengubahkan dia." 25 thôn. Jadi, na geupeugah lé sebagian ulama, geupeugah lé Abdul Wahab Asy-Sya'rani, Imam Malik di rumoh geuduek tanpa geuteubiet 25 thôn. Bersunyi daripada manusia. Pakon neujak jamaah u masjid, geudeh lé ureuëng. Takot lôn kalon keumungkaran bak nyan, lôn ubah nyan, lôn peugah. Ya. Hal-hal kadang paih bak gob, bak lôn paih lôn peugah. Kadang ureuëng laén beureh nyan, bak lôn hanjeuet. Sehingga geuselah untuk geupeulihara ibadat geuh nyan. Ka mulai takarub droe kepada Allah Taala, Imam Malik. 25 thôn hana geuteubiet. Bandum di rumoh. Karena ulama-ulama kan kena saboh teumpat lagi ibadah. Lagée nyang soe cerita ureuëng nyang geuhôi lé mak aneuk seuôt. Soe nan na teuingat? Nah, pokok jih abang nyan lah. Nyan kana mihrab droe, na teumpat ibadah droe. Sampai jitinak teut ata teumpat geuh nyan, karena geuh nyan pike geumeuzina deungon sidroe ureuëng inong. Berarti beutôi-beutôi ulama, ulama-ulama bisa mensunyikan diri daripada manusia, na teumpat ibadah. Lagèe teumpat meusunyikan na saboh kama meunan kan? Nah. Nah, itu meureutek-reutek ureueng inong. Nah, meureutek-reutek. Ha? Ha, Jumat geuteubi, padahai geuteubi. Jumat sagai. Jamaah hana inoe kan? Jamaah hana u meuseujid. Mampu hana jamaah inan, wallahu a'lam itu. Ada itu. Nyan ulama mujtahid, beda ngon tanyoe. Beda ngon tanyoe. Ha? Imam Malik termasuk imam yang percaya bahwa taduek mantong geutanyoe tatakarub pada Allah Taala seugitu. Nyang watèe geumeudebat ngon Imam Syafi'i keunan. Akhé Imam Syafi'i nyoe hana toba. Akhé mandua beutôi. Geuduek lagèe nyan troh keudroe. Sebagian apabila taiyue, yue ka troh. Karena rezeki kan lhèe macam. Na rezeki pai taiyue, na rezeki troh keudroe. Nah, reutak-reutak ureueng lagèe nyan, sikadang hana beukele, yue tanya. Nah, saja rezeki. Kemudian maka berkata Syekh Abdul Wahab Asy-Sya'rani itu, "Qultu wa inna ma sumiha fi zalika li annahu mujtahid, falau fa'ala zalika ghairuh la yuqarru alaihi." Aku berkata, dan hanya sesungguhnya diharuskan di dalam demikian itu, karena bahwa Imam Malik itu imam yang mujtahid, maka jika berbuat akan demikian itu oleh orang yang lain daripadanya, niscaya tiada ditetapkan atasnya. Pakon jeuet geupeugah lé Syekh Abdul Wahab Asy-Sya'rani, pakon jeuet banganyan? Karena Imam Malik nyan ulama mujtahid. Ureueng nyang ijtihad huköm, ulama ijtihad huköm jeuet. Geutanyoe tapeulaku lagèe nyan, hase. Keu reutak geutanyoe. Na ulama di bawah-bawah nyan geupeulaku lagèe nyan, hase. Imam Malik, imam mujtahid. Ya, reutak-reutak nyan. Imam Malik, Imam Syafi'i, Imam Hambali, Imam Hanafi, nyan beutôi imam-imam ijtihad mandum. Ya, bila ka deungoe huköm hamba plueng lé tanyoe, keunan lé tanyoe. Ya, gampang kan? Reutak-reutak nyan. Apabila kita melakukan hal demikian, niscaya tiada ditetapkan atasnya. Hana boleh, hana boleh. Jinoe salah saboh tacok mantong. Dalam mazhab Syafi'i, muzakarah di Aceh, huköm jamaah fardu kifayah. Pendapat Imam Nawawi dalam mazhab Syafi'i, huköm berjamaah sunat muakkad. Ibu dah fardu kifayah. Meunyoe fardu kifayah jamaah, bila hana gampông nyan hana berjamaah, mandum lemah. Ya. Jadi na jamaah, mandum lah. Bah, kan? Nyan ban nyang peureulèe peugah, brat pahala huköm berjamaah. Dalam mazhab tanyoe. Jadi, dalam mazhab tanyoe, na nyang mengatakan bahwa fardu kifayah, na nyang peugah sunat muakkad. Na pendapat sebagian ulama, huköm jamaah fardu ain. Wajéb. Anda jak jamaah dosa, dosa sembahyang. Nyan dub hayeue berjamaah boleh peugah. Ya, tapi mazhab tanyoe, na mengatakan sunat muakkad. Ya, termasuk Imam Nawawi. Sambung nyoe. Ha, nyoe boleh peugah, peureté-peureté nyan nyang meusunyi-sunyikan. Bah, itu pun sunyi mantong. Kita putoh, lo tak ada pun, tak sunyi, kan? Itu bodoh laju mau tuji. Watèe samadiyah, samadiyah laju. Jak barô ninggai, jak laju. Watèe jak beuet, jak beuet laju. Ini ka kewajiban nyoe. Hana peupikir pun uzlah itu. Kan? Uzlah lah. Nah. Dan kata Fadil Ibnu Iyad rahimahullahu taala, "Min sakhafati aqlir rajuli kasratu ma'arif." Sebagian daripada tanda kurang akal seseorang yang laki-laki itu, yaitu membanyakkan ia akan berkenal-kenalan orang. Nyan bagi geuhnyan. Nyan sebagian ulama berpendapat yang mengatakan bahwa leubeh gét beusunyi daripada bercampur dengan manusia. Makna kheun gobnyan sebagian daripada tanda kureueng akal sidroe ureueng agam adalah terlalu banyak berkenalan. Maksud di sinoe, terlalu le tapeugah haba watèe inoe meurumpok ureueng. Ala watèe tapeugah haba tu hana-hana jroh. Nyan bagi ulama berpendapat bahwa bersunyi lebih baik daripada bercampur dengan manusia. Pakon? Karena di saat bercampur dengan manusia itu, makin le taturi ureueng, makin parah udép udép. Ulama taturi ureueng brok, menurut gobnyan. Nampak kan? Nyan menurut pendapat. Mai itu tadong pendapat lagèe peugah Imam Syafi'i. Bercampur dengan manusia lebih afdal. Pakon? Na bantu ureueng dalam bercampur nyan. Khauri pasti ada bantu uji. Meunyoe tabeursunyi, paling ajak keunan lom. Hari alé nyoe, kadang usaha meuleumpot dan lé. Alam kiban ka berkembang, hana urusan lé nyoe. Ya urusan tok ibadah kepada Allah Taala. Itu radeh benda. Bartak deh, bergerak dong. Sampai dah kena. Tak boleh berkenal-kenal terlalu banyak, gitu kan. Nah, mungkin ni hitam palu ni. Khauri tu sojak boleh. Nah, tergantung kiban kelas lah. Dan kata Sayyidina Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhuma, "Afdalul majalis majlisun fi qa'ri baitika la tara wa la tura." Bermula yang terlebih afdal tempat duduk itu, yaitu duduk di dalam rumahmu yang tiada engkau melihat akan manusia dan tiada melihat oleh manusia akan dikau. Nyan kheun Sayyidina Abdullah bin Abbas. Yang leubeh afdal teumpat duek adalah dalam rumoh. Pakon? Geutanyoe hana takalon ureueng laén, ureueng laén hana kalon. Nyan apabila pingin uzlah, ileumèe ka beureh. Tujuan Abdullah bin Abbas adalah apabila amalan geutanyoe ka meulintong ngon Allah Taala, untuk menghindari perbuatan yang hana gét, terasingkan dirilah. Nyan lagèe nyan. Pat ada diri di rumoh. Geutanyoe hana meurumpok ureueng laén, ureueng laén hana meurumpok ureueng laén. Na rencana mupat, ha, habéh. Hana ta-eu gob ha, ibloe honda, tapi hawa teuh nyan. Igob ibloe boh salak, kawa boh salak ideh. Hana lé nyan, pakon, kai rumoh. Nyang na lam ulèe di nyan ureueng-ureueng meusunyi lagèe nyan, hanya kelezatan pike kepada Allah Taala. Nyan ureueng-ureueng ka tingkat kreueh. Kadang-kadang bisa retak-retak ureueng-ureueng al-arifin, ureueng-ureueng sadikin. Nyan. Watèe geukheun ureueng sadikin, mandum sadek geuh nyan man nambok. Nah, até sadek geuh nyan, mata bereh, lisan pah, niet geuh nyan ka, nyan ka pah mandum. Geutanyoe pah babah hana pah até, até bereh hana pah lisan, lisan jroh, niet teugura. Saboh lam pah. Nah. Ya. Ka kan? Dan bermula sekalian inilah perkataan orang-orang yang cenderung mereka itu kepada mazhab yang pertama, yaitu orang yang mengatakan bahwa menjauhi akan bercampur dengan manusia itu lebih afdal. Atra nyang ka lheueh peugah likot mulai malam Jumat nyang ka lheueh sampai inoe hat, nyan adalah perkataan para ulama dan tabi'in na sidroe dua yang mengatakan bahwa mensunyikan diri daripada manusia lebih afdal pada bercampur. Nyan dali pada ureueng nyan. Nampak kan? Abdullah bin Abbas na geupeugah lagèe nyan. Kemudian Ibrahim An-Nakhai na geukheun meunan. Imam Malik na geukeurija lagèe nyan. Nyan retak-retak nyan dali. Tapi apabila ada nak lakukan lagèe nyan, tanyoe, lagèe geupeugah ureueng likot lé Sufyan Ats-Tsauri, beulajarlah ileumèe dilèe, baru geutanyoe beusunyi. Ya, kampai kan? Adapun dalil orang yang cenderung kepada mazhab yang kedua, Yaitu orang yang mengatakan bahwa bercampur dengan manusia itu terlebih afdal daripada sunyi sendirinya itu, yaitu sekalian dalil yang tersebut di dalam fadilah bersahabat dahulu itu. Dan lagi menegahkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam, bagi orang yang mau duduk di atas di dalam bukit dengan sendirinya karena ia berbuat ibadah, dengan sabdanya, "La taf'al anta wala ahadun minkum, la sabru ahadikum fi ba'di mawatinil islami khairul lah min ibadati ahadikum wahdahu arba'ina aman." Jangan engkau kerjakan duduk di bukit dengan seorang dirimu itu, dan jangan ada seseorang daripada kamu berbuat yang demikian itu. Sesungguhnya sabar seseorang kamu di dalam sebagian tempat yang bercampur dengan orang Islam itu terlebih baik daripada berbuat seseorang kamu akan ibadah 40 tahun. Meunyoe bunoe dali bahwa ureuëng-ureuëng nyang bercampur, nyang bersunyi leubeh afdal, nyoe dali mazhab nyang keudua, bercampur dengan manusia leubeh afdal. Toh dali jih sekalian nyang ka lheueh beugai dikeue keunan tentang masalah fadilah suhbah, bersahabat. Meunyoe geutanyoe hana bercampur, kiban bersahabat? Cukup jai fadilah-fadilah bersahabat. Hak geutanyoe muslim kepada muslim nyang laén, hak kepada kerabat, hak kepada saudara, mandum nyan dali bahwa bercampur lebih baik. Kiban bercampur baik? Na hak antara geutanyoe deungon jiran tanyoe. Meunyoe hana meucampur, kiban haknya? Peue hak? Bantu ureuëng nyang bila susah. Na hak geutanyoe bersahabat. Soe nyang geukheun sahabat? Sahabat adalah geukira ureuëng nyang saban ngon geutanyoe. Sama lah diri sendiri. Sahabatnya. Apabila jisusah, geutanyoe susah. Jiseunang, geutanyoe seunang. Jipeureulée bantuan, geutanyoe bantu. Jipeureulée nak lakée utang, tabi utang. Meunyoe geutanyoe bersunyi, pane meurumpok lagée nyan. Dan nyan cukup jai pahala. Nyan dalil mandum. Kemudian dalil yang kedua, Rasulullah pernah geutham sidroe ureuëng, ureuëng ibadah di ateueh bukét. Bék duek sidroe di ateueh bukét inan. Ibadah inan. Na nyang leubeh hayeue lom ibadah, bercampur dengan manusia dan saba dengan peue nyang peugah lé manusia geutanyoe, leubeh hayeue daripada taibadah 40 thon. Geutanyoe tauzlah bersunyi, tujuan untuk mangat teujaga ibadah geutanyoe. Ibadah lé jeuem mungken sidroe diri. Soe ganggu ideh? Sidroe utang. Nyang tahadapi tok Iblih sagai. Kekuatan amalan dan iman geutanyoe seb untuk hadapi nyan. Tetapi amalan watée teupat dengan bercampur dengan manusia. Geutanyoe bergabung dengan manusia lagée nyoe. Geutanyoe tabeuribadat, jihina lé ureuëng, dengki ureuëng, jifitnah, dan saba geutanyoe. Leubeh hayeue nyan daripada taibadah 40 thon. Nyan dali leubeh afdal geutanyoe bercampur dengan tidak bercampur. Ya. Nyan buah Nabi. Ya, bercampur dengan orang Islam itu terlebih baik daripada berbuat seseorang kamu akan ibadah selama 40 tahun. Ya, sesungguhnya sabar seorang kamu di saat geutanyoe bercampur dengan manusia. Ya lah, keu menyambung geutanyoe. Man menyambung inoe keu menyambung lawok, keu hana saban pikiran ureuëng. Na nyang beungéh keu geutanyoe hana eu geutanyoe. Mulai lahé teuh sampai meuninggai hana eu geutanyoe. Padahai hidup kok agak hidup. Tapi saba geutanyoe hana tabalah hana. Jipeugah keu geutanyoe tiep uroe saba geutanyoe. Jihina dan ada buku. Tapi saba. Hana tabalah. Bahkan lagée model-model, lagée nyang peubuet lé Sa'ad bin Abi Waqqas. Apabila na ureuëng kheun keu lôn mulai teubiet mata sampai lôn deungon, nyan ya Allah lôn peuah dosa ureuëng nyan. Nyan retak nyan. Bila nyan talakukan, melebihi fadilah jih lagée taibadah 40 thon. Sabar. Tapi watée bercampur dia beungéh, watée jikheun lé ureuëng beungéh, jihina lé ureuëng beungéh, gob hana tapeuah, nyan beureh. Abdullah keudeh. Mita iéleumé keudeh ucung bukét ju, gunong geurdong keudeh. Hana masalah untuk menjaga ibadah. Nyoe. Ya, nyoe dari bahwa mazhab yang kedua mengatakan lebih baik bercampur daripada mensunyikan diri daripada manusia. Ya, nampak boleh? Beutôi. Dan kata Imam Ghazali rahimahullahu taala, "Wa zahiru anna haza innama kana lima fihi min tarkil jihadi ma'a syiddati wujubih fi ibtida'il Islam." Dan bermula zahir bahwa menegaskan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam akan orang yang bersembunyi di bukit itu karena mengerjakan ibadah seperti yang disebutkan di dalam hadis itu, hanya saja adalah karena meninggalkan perang sabil serta sangat diwajibkan akan dia pada permulaan Islam dahulu itu. Dan hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam ini diriwayatkan oleh Sayyidina Abu Hurairah radhiyallahu anhu. Nyang geularang lé Nabi keupada ureuëng nyang duek di ateueh bukét, sahabat Nabi nyang duek di ateueh bukét, yaitu geujak ibadah idéh seumeuntara na peureulée itu prang sabe na geuikot nyan. Masa nyan prang lagée seukon lagée keuwajiban bagi ureuëng muslim. Prang sabe nyang geupimpin oleh droe kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ubena sahabat wajéb mandum ikot. Seumeuntara na ureuëng nyang ibadah jeuet meuke. Tujuan nyang takarub, meuasingkan diri, nyan nyang geutham Nabi. Bék keudeh jeuet meuke ibadah sidroe. Na peukara nyang leubeh jroh inoe tapeujuangkan, putra, prang sabe bela agama Allah Taala. Keunan jak. Nyan nyang geularang. Nyang geupeugah lé Imam Ghazali, nyang geularang lé Nabi nyan. Paham kan? Meunyoe jinoe na ureuëng peulaku lagée nyan, silakan. Tetapi payah takalon pahala jih ho rayeuk. Ya, meunyoe mampu geutanyoe saba dalam bercampur, silakan bercampur. Karena le that faedah-faedah di saat geutanyoe bercampur dengan manusia. Apabila geutanyoe hana mampu nyan, pingin uzlah, silakan. Karena ada nyang juga jih. Meunyoe beureujeih nyang geularang Nabi, teungoh prang geutanyoe bela agama, ya keudeh beudah sidroe. Pakon keudeh droe? Alhamdulillah. Beu bercampur manusia. Ha. Le that dosa. Padahai teungoh nyang saat leupah. Nyan nyang geularang Nabi. Ureuëng laén teungoh prang nyang ka duek keudeh sidroe. Ha, meunyoe lam prang, meuninggai tu. Meutipék lam syeuruga langsung. Ideh ulôn tanya. Inoe ka jaminan Allah Taala kan? Kecuali apabila na utang. Walaupun maté syahid geutanyoe tamong syeuruga tanpa hisab, meunyoe mantong na utang, teutap han tamong. Nyan duek brat utang. Teukeudi na prang syahid. Geupeugah buah dikeue. Maté syahid dua goe. Tamong prang, maté, udeb lom, maté lom. Dua goe maté syahid. Utang lom tabayeue, teutap han meutheun syeuruga lé. Nyan duek parah utang. Nyang keujeuet na utang-utang bayeue. Meunyoe gohlom na neujak bak po utang, neupeumeu'ah. Brat mantap masalah. Brat, brat that masalah. Na pertanyaan? Nyoe ka abéh. Ah, nyan uzlah tapi hana treb kan? Ah, nyan uzlah untuk geutanyoe peupah kadang-kadang na saboh teungoh teujadi saboh-saboh tarekat atau amalan kan? Meunyoe hana tasulok, treb nyang pertama. Nyang kedua, le that mafasid-mafasid nyang godaan geutanyoe. Geujak ureuëng-ureuëng sulok, watée jak Jumat geutôb droe. Bék deuh kalau nyoe jih. Nah, takot untuk abéh. Abéh ata-ata nyang teungoh geupeudalangkan nyan. Kadang sampai peuet-peuet uroe, na nyang sibuleuen buleuen Ramadhan kan, na 15 uroe macam-macam. Nah, saboh-saboh amalan teungoh peudalam beujroh dulu. Lom lagée uzlah, ya mudah-mudahan uzlah Imam Malik dan ulama-ulama lain. Meuploh droe, sampai kadang-kadang sampai meuninggai. Kiban? Kan? Nah, tapi jeuet. Jeuet. Ha, itu tadong meunoe. Ngon geutanyoe ibadah ho seulamat. Geutanyoe ileumèe ka sép. Ileumèe tasawuf ka leungkap. Ileumèe tauhid bèrèh. Ileumèe fikah beureh. Geutanyoe peurumoh hana lé. Aneuk pih ka abéh duek. Ibadah hidup ka teupeu ka meuli pada Allah Taala. Untuk hindari atra nyan, untuk tapageue bèk lé sampai ibadah nyan ancô, takot nyoe tagabong ngon ureueng tadeungoe upat ureueng ka dosa teuh, takot tapeugah lé tanyoe dosa teuh, takot timbul dengki kepada ureueng, syahwat nafsu geutanyoe timbul lom, sehingga tauzlah. Meunyoe deungon uzlah nyan ibadah geuh seulamat, leubeh baik nyan bagi geutanyoe. Nyan. Nyan ileumèe gasien. Tetapi meunyoe geutanyoe mantong butuh keupada ureueng, tinggai mantong lam komplek nyan geutanyoe, teukeudi meuninggai mak geutanyoe hana soe jak, payah tapeulaku lagèe nyan, bercampur dengan manusia. Contoh, tapeugah saboh contoh nyang dikeue geutanyoe jinoe. Abuya Mufassir. Watèe geuuzlah pakon ngon amal-amal ibadah geuh nyan. Mantong geuduek hina dayah geuh nyan, dudumpu intat geuh nyan. Ya intat péng, ya intat peurumoh, macam-macam. Sementara geuh nyan ka teurimong Allah Taala ka leubeh toe. Untuk hindari atra nyan, karena kareb meupaséh. Ka dumpu nyan. Rencana duek bak DPR biasa nyang makanya. Puna doa aju Abu. Pakon teuma? Ukeue rencana calon droe ka. Maka ka pikiran ya. Ka macam-macam. Ya. Bagi gobnyan watèe kadang leubeh jroh meudeh beurangkat. Ya, nyang keujeuet pakon peureute-peureute wali hana peudeuh droe, nyang keunyan. Nah, adapun lagèe-lagèe imam mujtahid, lagèe pendapat Imam Syafi'i keunan, bercampur baik, karena ureueng nyan mantong geungajari ureueng laén. Meunyoe hana bercampur, siapa geupeurunoe ureueng laén? Kadang-kadang bak gampông gobnyan tinggai, hana ulama laén gampông nyan, nyang na si gobnyan. Meunyoe gobnyan geubalap, hana pat meurunoe ureueng, sehingga gobnyan mantong bercampur. Sehingga bagi gobnyan bercampur lebih baik. Ya, tampak meunan kuté ni. Tergantung kiban nyang paih bak geutanyoe watèe takarub ngon Allah Taala. Kadang-kadang gobnyan watèe geuduek peurunoe ureueng lam gampông nyan. Gobnyan ulama seugani hinan. Masalah jihina ureueng saba. Jipeugah nyoe saba. Hana rezeki saba. Pahala jih lagèe bah bunoe. 40 thon, meuleubeh 40 thon ibadah. Ya, karena gobnyan mantong jibutuh lé ureueng. Ya, gampang, eh? Na lom? 5 minèt tu lom, nyan tameudoa laju. Di nan nyoe, Bang Man, nyang ka lheueh kirém keu lôn nyan, nah. Nah, halo. Kalau na sikrek dua. Bang Bi aman? Pak, Pak. Ya, dua. Bukan uzlah nama bukan? Dalam kehidupan sehari-hari, lalu tanyoe bertemu neraka. Lalu tanyoe dengki, iri, segala macam lah. Jadi, kesimpulannya sama dengan dunia berurangga lah. Pun lebih gata ya uzlah menghasilkan diri kepada manusia nyoe. Nyan soe rencana uzlah. Peue nyang ureueng nyang brok sangka, peue nyang brok sangka nyan. Ha. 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 Berarti geutanyoe nyang brok sangka. Berarti leubeh gét uzlah meunan. Meunyoe kalau na ileumèe, kiban uzlah. Nah, geutanyoe kadang na dengki hana pri keu gob. Meunan keubanjur kan? Tiep uroe dengki keu gob. Tiep uroe brok sangka keu gob. Tiep uroe hana mita eu gob. Nyan bagi ureueng nyan peue gét geuuzlah peue hana? Ka meunan peutanyaan. Meunyoe tan ileumèe kiban geuuzlah. Meunyoe dum até dum na mantong brok, payah geuita ileumèe ilèe. Ileumèe peugleh até. Meunyoe geutanyoe pingin uzlah, lisan dan até beugleh. Meunyoe mantong brok sangka, jangankan tapeugah lam kawan ramé, di rumoh taduek mantong brok sangka pun. Nyoe sang si jeuet keudong kai bloe moto. Diam sidroe di dia. Nyoe sang kai cok barang droe. Nyan tialok, tialok sang, tialok sang tiep uroe deh. Nyan sidroe ni. Ha, meunyoe takalon ureueng parah lom. Nyan ka jak keunan tu. Nyan sang-sang kaya baru muh nyan jak. Nyan ka bagi-bagi laén lom. Meunyoe taudzubillah, lahé batén ka beureh geutanyoe. Até pike keupada Allah Taala, bak lidah juga keupada Allah Taala. Zikrullah, la ilaha illallah, la ma'bud illallah dalam até. Kon bak babah la ilaha illallah teumaté teumeunan. Nyang payah lé beuet lé, beuet, beuet, beuet. Beuet cara peugleh até. Patho iéleumé lam até. Ya. Ya nah, habéh. Nyang udeulah, nyang udeulah ureueng-ureueng nyang asingkan diri nyan. Nyan ka reutak ulama-ulama ka rayeuk-rayeuk that. Ya. Reutak geutanyoe hana peue taseumike jih udeulah nyan. Jangankan talakukan, meuwacana bèk. Keucuali meunoe makna uzlah tanyoe, uzlah tanyoe. Pakon nan teubiet? Daripada lôn kalon jih-jih eunteuk. Berarti hana total inyoe. Nyang hana tameucampu sagai, pakon hana jak keunan. Teuga dai mupat dai, alhamdulillah. Gak kudu rumoh lah. Tapi watèe na khauri hadir. Watèe na ureueng meuninggai, geutanyoe tajak. Bak ureueng sakét geutanyoe jenguk. Nyan, meunyoe nyang uzlah total, Imam Malik awai na lakukan nyan, saboh-saboh geutinggai. Nyang leubeh campur lé, jangankan nyan tapeugah, meuteupeujih hana gadôh lé. Pakon, kadang watèe jak meuseujid ka kalon brôk. Mata geuh kalon meuseujid. Leubeh baik rumoh. Meunyoe geutanyoe hana bercampur, laén cara tanyoe. Pakon duek rumoh lé, ka sombong dak kon sombong. Sidroe model-model jak bak keudè kupi nyan. Trok keunan teumeunak hinan, kamoe pat nyan sidroe pampat. Kon sok malém droe. Tapi untuk menghindari bacut lah. Nyan, beda tanyoe. Nyan tak tanyoe. Jeuet laku-laku kan, Allah. Tapi bèk sakét até rumoh. Nyoe sang hana kujak keunan, nyan pasti bah keudroe. Nyan laén lom nyoe. Nyan pasti teungoh bah keudroe bak kupi nyan. Nah, sabab roh watèe na roh peugah gob. Peungalaman lôn watèe kujak keunan, na peugah keu gob ramé. Nyan hana roh, pasti peugah keudroe. Utang tu lah mana? Lam grat taduek mantong dengki keu gob. Nyan payah taduek dalam ureueng-ureueng nyang ék bri thèe bri naseuhat geutanyoe hai. Peue sakét até di uroe. Buet sakét até nyan buet meudeun syeuruga nyan. Piôh keudeh sakét-sakét até nyan. Mai jikheun keu peumeu'ah keudeh. Pahala rayeuk that peumeu'ah gob. Kana pahala. Tameurumpok ngon ureueng laén. Meunyoe tameurumpok ngon Iblih, taduek keudeh ngon nyan. Meunyoe geutanyoe hana paih keuadaan, tameurumpok ngon ureueng nyang paih. Sidroe keumeunong, peuncara tahindari até. Nah, ya beuet. Ya beuet. Bak beuet dumpeue na. Meukeujeuet kheun, almarhum Teungku Putéh, eh? Almarhum. Dua boh peukara donya nyang paleng gét. Seumeubeuet dan yak beuet. Nyoe seumeubeuet-seumeubeuet, hai yak beuet. Nyang keuh. Dua boh. Bak beuet nyan geutanyoe tatu'oh cara beusahabat. Deungon tayak beuet tatu'oh cara beurusaha. Deungon tayak beuet tatu'oh cara beuramal. Na ureueng kheun, "Kiban deh, nyoe teungoh peugah nafakah. Nafakah wajéb cit. Geualih keudeh." Nyan pikeran udeulah teungeut nyan. Jéh wajéb, yak beuet wajéb. Ilôn kupiléh jéh. Di lôn peugah bak ureueng nyan, neumeukat sijuta thon, nan tu'oh cara seumayang. Nyoe nyan buet wajéb peugah. Teutapi meunyoe neujak beuet 50 thon mantong, 3 thon neujak beuet, cara-cara meukat neutu'oh nyan. Dan tapré beuet sigoe tapré beuet, man sigoe dosa geutanyoe. Tapré meukat simalam, han dosa geutanyoe. Hana kudosa malam nyoe seumalam. Keuneuk jak beuet. Na dosa tapré jih. Han pakon. Na péng barô tajok nafakah keu peurumoh. Tajak beuet. Fardhu ain. Fardhu ain keupada tiep-tiep geutanyoe. Geutanyoe baroe jih hana duek iéleumé, maté-maté manyak teuh. 7 thon tan geupeurunoe lé ureuëng chik geutanyoe, 10 thon tatu'oh cara seumayang, ka tuha barô phon tajak beuet. Hana tapeuistiqamah tajak beuet nyan, dosa teuh. Dan jak beuet ka meucéh inoe. Meunan peugah teuka wajéb jak meunasah, hana, wajéb jak beuet. Nyoe kai teungku ka peugah wajéb jak meunasah. Hana wajéb jak meunasah. Nyang wajéb jak beuet, dumpat jih cong u beujeuet. Na kadai seumeujid jih, jak keudeh. Bèk salah-salah tangkap surah nanti. Kana? Nyang ka brok teungku lom. Alèh peue ka nyang ka wajéb jak meunasah. Dan mayeue that hana hayeue. Dan mayeue that bèk nyan. Nyang wajéb jak u Amerika jih tajak. Tu kadang keubeutulan lôn nak jak meunasah, kana na basa roh. Silakan. Na beuet sampai rumoh jak keunan, silakan. Nyang idéh tuntut iéleumé. Nyan. Untuk hindari brok sangka keu ureuëng. Meunyoe kadang-kadang geutanyoe tiep malam na tamupat, uroe malam. Nyang malam Jumat kapré tamupat lé. Minimal 2 jeuem kapré mupat, walaupun tawoe lakukan lom. Nyang 2 jeuem nyoe kapré. Dumna faedah. Watèe tawoe keu lengon ka tamupat. Bunoe mantong baleueh bah upat. Hana mangat teungoh uroe hana mupat. Lanjut laju lagèe. Lanjut laju. Ha. Tapi 2 jeuem kapré. Ha. Singoh bang ka geutanyoe butuh keupada iéleumé, jiyue mupat hana galak lé. Rupa jih meunyoe tamupat hana teurimong seumayang lé. Ubena ibadah geutanyoe geutot lé Allah Taala gara-gara tamupat dan tinggi gob. Hana galak lé. Pat tateupeue nyan deungon tatuntut iéleumé. Ya. Nyang keujeuet na sidroe ureuëng nyang paléh meuduek lam donya nyoe, peue meuduek akai, dah lakoe tampa akai. Kai beuet keudeh keudeh. Bak siuroe roh geujak beuet nyan. Bang geujak siuroe, geu-eu na kueh. Beres setiap beuet rupa jih kueh-kueh na. Geujak beuet kon kana gak iéleumé gak ngon kueh nyan. Geujak sabe. Yakin that kau kheun lakoe. Beubinan bolu hana yakin. Na tong bloe ni, ideh dumpu na pre lom. Geujak sabe. Lam sigoe prak lé beugureng, beres. Bak geudeungoe sigoe masalah durhaka pada lakoe. Meutheun syeuruga geutanyoe apabila geutanyoe durhaka keupada lakoe, beuna tahe bilang. Nyang hinan sadar. Geuwoe geucom tapak lakoe geuh sampai meuninggai jroh. Nyan na. Meunyoe tan geujak bak musala nyan, na mubah akhlak nyan. Sampai maté, ha, mubah. Nyan ban watèe keuneuk jok hidayah bak Allah Taala. Wak bugureng. Wak ruti pok. Bèk sit nyan aja. Thon jak ruti pok. Tapi 5 thon ruti pok nyan kalau untuk hidayah tu. Nyan. Kadang-kadang tapaksa teuh phon. Dudoe ka keubutuhan. Wallahu a'lam. Inoe tam doa baca. Jadi, kita Samadiyah, dua lôn tuléh. Ka jeuet.